Toi hás goríyoré Amerikar de Israele hoódde hondilla hoilé Iran hári zargói. Kintu Irane hoódde añára zong yián cúru goijjí de asó. Toi hás gorí onora zeén report dekór, yíanor mazé hás gorí onora video biyá deháiyum, yíanor mazé báin hás goríyoré, illa video mazé dehá giyé de honó uggúa ballistic missile báin Saudi Arab or, illa zeén ki asé, Amerikar Sultan Air Base asé, military air base asé, Amerikar Sultan Air Base. Buijjó né báin? Eçé añára maincór nam rakí né, uçí tará Amerikar military base or nam Sultan raikké. Buijjó né? Toi Iran or zeén asé, yíanor mazé ballistic missile ebare hit goijjé. Amerika Israele hoódde Iran hári zargói. Iran hári zaile báin military base or mazé ettór hámla kiyólla keéngori gorí faijjó báin. Keéngori kamiyab sáte báin ballistic missile. Illa Saudi Arab or Al Sultan, zeén Al Sultan Air Base asé Amerikar, yíanot hámla cúndor gorí faijjó onora. Toi báin hás gorí Erakor mazé ze Amerikar base asé, yíanor mazé báin Iranor torfóttu beca beci kamiyabir sáte, beca beci dhoóñr missile or hámla goijjé, hámla gorí baade onora oinor dúa dekó, sirif oinor dúa no báin, hámla ói baade video hoilla soler de, onora cúndor gorí video só, sirif saiba de no video, yar baade video share goijjó, onora fottí zon. Toi báin hás gorí Iran IRGC group zibá asé, íbar torfóttu release goijjé video, zibá anti ship ballistic missile loiyóre Abraham Lincoln ziyán asé, yíanor uore hámla goijjé zibá video asé, íba Iran IRGC torfóttu release goijjé video, onora só Abraham Lincoln Amerikar sobse beci dhoóñr aircraft carrier or uore target gorí mane hámla goijjé de, íba dahái de hámla Iran torfóttu onora video yar age hoiyí, íba video yar jari goijjé de. Buijjó né báin? Onora video só. Toi báin hás gorí onorare ekkiní gorí hotá hoiyum de, añí to onorare beca beci ar report ókkol asé, beca beci dhoóñr dhoóñr ókkol asé, ókkol goijjum onorar moto. Ekkiní gorí hotá hoiyum de, onora ze video gín deikkó, illa kamiyabir sáte Iran hámla ókkol gorér, aró alok alok zaga mazé goijjé. Toi báin, e hámla gín loi onora buzón né, Irane ki hári zargói, náki Irane cúru gorí diyé? Onora nize baze bafo. Amerika de Israele hoódde Iran uçí zargói, Iranor drone hótom ói zargói, Iranor missile hótom ói zargói. Irane hoódde añára yar age zin estemal goijjí, furan estemal goijjí de, furan missile zin asé estemal goijjí de. 2010, 14 mazé zin banai, onora binna hóbor zibá binna hoiyí, ibá mazé explain goijjí, beci cúndor gorí explain goijjí yíanor babote. Toi házir añára hoódde yar noiya gín yar cúru gorí de. Toi añára hoódde zong yar cúru gorí de. Toi Israel Amerika ki hoór, ítara ki hoór. Kintu hámlar video zin asé, hísabe buza zaile Iran zong sóiyi sóiyi yar cúru goijjé. Toi báin, onora arekkán sóbi sóiyi, yián óilde China satellite zin asé, íne uottú loiyé de sóbi. Toi báin, ín mazé dahá za de Mediterranean Sea mazé ziyán Amerikar sobse beci dhoóñr dhoóñr diyan jahaz accíl, aircraft carrier accíl. Toi báin, ín ehón hoçé zargói, illa Suez Canal, zibá Egypt or yíantu rasta asé, íba baiyóre illa eçé Red Sea mazé zaiyóre báin, hóti gorí foré. Suez Canal baiyóre, onora só Suez Canal mazé duniyan dahá zar. Toi endilla Red Sea mazé zaiyóre diya. Amerikar Abraham Lincoln ziyán asé, yíanottú aró beci dhoóñr yían. Amerikar sobse beci dhoóñr báin. Ín aiyér ehón edde komma Suez Canal hoilé Mediterranean Sea ttún Suez Canal bái góliyóre Red Sea ttún neiliyóre Gulf country mazé zai zaibo diya. Eçé Gulf Sea mazé zai zaibo diya. Buijjó né? Toi házir gorí asó, Suez Canal or mazé Iranor satellite or sóbi mutabek añára buzí farir de hoddúr asé hoilé duniyan giyar mazé asé. Suez Canal, Egypt loiyóre, Egypt or ze rasta asé, siyan gorí rasta kujjit asé, yíanor mazé asé. Noiya gura gorí rasta yíanor mazé asé. Toi házir gorí Iranor torfóttu zehetu inor babote hóbor fai, Irane hoódde, "Aiyók, aiyók, añára inor welcome gorí," sen hoi. Ki goré bóle? Welcome goré. Welcome goré mane solai dibo inore. Toi báin, házir Amerikar Central Command or torfóttu ekkán list jari goijjé, hoódde añára B-1 bomber ín loiyóre hámla gorí, B-2 bomber zin asé, stealth bomber ín loi hámla gorí, launcher drone loiyóre hámla gorí. Toi bade hoódde mane añára endilla aró interceptor ekko system asé, parachute ín hoiyóre ín loi hámla gorí, THAAD anti ballistic missile system asé, ín loi estemal gorí. Añára F-5 fighter jet, ar F-6 fighter jet, ba F-8, F-22, F-35, buijjó né bái, ín loiyóre ki gorí, mane F-10, En fighter jet ín loi ar ín loi boat loi se ókkol estemal gorí hamla gorí en gorí hoibo. Te Amerika yián no hoó, añára luksan ki gorí fari, luksan un hoó de añára hótom gorí félai. Ín ói zargói, Irane cylinder óito sar. Buijjó né? Te ín hoóat asé né, kintu bái list jari gorí fare de, kamiyab ói no fare. Kamiyab ói din saf gorí muúntu nozor aiyér bái. Amerika de Israel ín lagori kamiyabir sáte Iranor target gorí public zagar uore hamla gorí fare de. Tobe házir Iranor uore hamla gorí Amerika Israele ki ki luksan ókkol goijjé yián ekka sai. 5 dinor ekka muúntu report aiccé, yiánor modde ek 1200 lóti manúic mara giyé gorí. Kintu añára añárar binnar ziba hóbor hoiyé, añára kintu ki hoiyé, illa 1332 zon foijjonto hoiyé. Te yián 5 dinor report, añára muúntu yián kiyal gora foribó, uán yián beci kom. Uán óilde 7 dinor, 8 dinor, 9 dinor report. Yián óilde 5 dinor report. Buijjó né bái? Te yiánor modde óiye onorar muúntu hoiyé de total beca beci asé, uánor modde sirif manúic hozon, public hozon mara giyé asé, óilde total 1900 miya asé, sirif 5 dinor. Esele añára yián hoiyé de. Illa buijjó né bái na? Te endilla hodún manúic, endilla 1200 lóti manúic mara giyé dawa goijjé, kintu añára yiánor modde eddur dawa gorí faijjum, 1200 no, endilla 1332 zon manúic mara giyé dawa gorí faijjum, ar hoi faijjum. Te házir 390 zon foijjonto manúic, sorry, 3090 zon foijjonto manúic gáil óiye, ar endilla 13 zon foijjonto endilla medicalor ze facility ókkol asé, mani ki hoibar na, hospital, hospital 13 zon foijjonto endilla ki goijjé, dóngco gorí félaiye, damage gorí félaiye. Te iben házir endilla, te iben házir 20 zon foijjonto bái schoolor hamla goijjé bái. Ekkán mane beca beci mara giyé, ekkán hamla goijjé ekzon mara giyé, beca beci gáil óiye bái. Endilla 20 zon foijjonto óite fare, háli ói bade hamla goijjé de manúic fuain gura fuain mara no za bái. Ita report mutabek 20 zon foijjonto uore mara giyé. Te iben házir zin 1332 zon fuain mara giyé, manúic mara giyé de asé, total bóle bái report mutabek 180 zonottún baró beca beci ki asé, gura fuain asé. 180 zonottún baró beca beci gura fuain asé bái. Zin 1332 zon manúic mara giyé total inor mazé bái. Ói zon bolke aró beci óibo de, kiyólla ita 5 dinor report, mane to 1200 dóra hoó de, 1300 hísab, 1332 zon hísab goille, kintu aró mora bari fare bái gura fuain. Buijjó né? Ebar lamattú ziyán report onora dekóra, yiánot óilde 528 zon foijjonto communication zin station asé, communication system ókkol asé, inore toba gorí félaiye, mane tower wagaira area, communication system zin asé, tower, illa network system ókkol zin asé, in bái hoán 528 zon bái illa gorí félaiye, yar bade bái no zon foijjonto, illa zin Red Crescent Society, mane Red Crescent ziba asé Santara ya, eri Santara goi tara ode ziba asé, iba ode modot ókkol gore manúcor ibar, illa zin ki ókkol asé Santara injur bái ene, injur, zin office ókkol asé endilla, inore, center ókkol zin asé inore, no zon foijjonto toba gorí félaiye, iban Amerika Israel hamla gorí félaiye. Te iban ekki style loi hamla goijje, ekki style loi Gaza mazé style loi hamla gore, ehón eri style school or hamla gora, illa communication system or hamla gora, public ókkolor hamla gora, hospital or hamla gora, te iban in Amerika de Israel or style. Public ókkolor hamla gora. Itara to muúntu no fare de itara hoi fare. No faribo de yián hoi fare. Hamasor bái aijja 2 bosór tor beci ói giyé de Hamasor do hótom gorí no fare de Israel Amerika mili tor hamla gore de public mari félaiye, lak dui lak public mari félaiye. Hamasor aijja foijjonto hótom gorí no fare. Te iban onora bafo sai, ei Amerika Israel ze power salaibo sóro. Te iban Iranore incállah no faribo Iran loi. Te iban onora Iranor loi dua goriba. Te iban házir Iran foreign minister ziba asé, ibar torfóttun nesi asé, loi domki diye bái, nesi asé, lofang gori domki diye Arob dec ókkolore bái. Házir sirif Arob decore no bái. Iranor ziba foreign minister asé, ibar torfóttun hoó de añára zin Arob dec ókkol asé, in óilde añárar báiyain ókkol. In loi añára loire lamba time foijjonto fúañti táki miliyóre aiyér de. En hoiyóre hoiben. Te ibar torfóttun yar bade hoiyé de añára to hamla gora foré de, Amerikar base asé de, zinor uore to añára hamla goijjé, te añára to inor uore hamla gora foré de, en hoiyóre hoiyé. Yar bade bái tarar torfóttun hoiyé de Iranor foreign minister hoó de ze dec ók goi, ze dec ók goi, ze dec inor base ore estemal gorí, ze Amerika añárar uore hamla gorí de, dec iyanor uore juab hámaká dim en hoiyóre hoiben. Arob decor hoiyóre nam no lo. Ze dec ók goi, misal Indiar to base, Indiar base estemal gorí de hamla gorí dile, Pakistanor base estemal gorí hamla gorí dile, inor uore maribo. Pakistan Indiar uore maribo, mane, mut ze hono decor base ore estemal gorí Amerika Israel zodi Iranor uore hamla gorí de óile, iyanor hámaká juab dim, hámaká dec iyanor uore hamla gorí dim hoiben, Iranor foreign minister ziba asé, ibar torfóttun domki diye, bekkúnore milaiyóre. Te iban házir school or mazé hotó zon gura fuain mara giyé, 160 zonor uore, 70 zonor uore foijjonto mara giyé. Te iban inor babode Iran foreign minister or torfóttun hoiyé de. Te itarar hoó de duniyai arekkanor mazé giyé goi de, en hoiyóre hoiben. Itarar ma hoó de hono ottí mane ki no óibo, mane fuain unottu háli no óibo, itarar hoó de duniyait ainné, maye itarar hoó de arekkan duniyai mazé giyé goi. Te ibade yián to hoiyé de hoiyé cúndor gorí bái, yar bade lamattú ki hoiyé de, mane lamattú hoiyé de, añárar bahadur, powerful armed force ókkole ei inor bodolare mane zitarar maijjé, zitarar fuain mari félaiye, mane itarar bodolare, mane hámaká fottí ekzonor ma, fottí ekzonor fuainor bodolare hámaká añárar bahadur force ókkole target mane ki goribo, loibo, en hoiyóre bái, zin target gorí gorí lodde asé, aró loibo, endilla hoiyóre hoiyé de. Mane añárar bahadur force ókkole zitara fuain suain ókkol mari félar, zitara ma baf ókkol mari félar, itarar bodola añárar zin bahádur fous ókkol asé, iín hámaka hámaka loiyóre lor. En hoiyóre bái Iranor ze foreign minister asé, íbar torfóttu cúndor gorí bái beci dilor duk buzáiyóre kintu yián hoiyé bái. Onora hoi faro beca beci iskul, ekkán iskul bái, gura hostel ma bái, ekku hámlat bái. Hozon manúic fuain mara giyé bái, 170 zon bái, gura maiyafuain bái, onora bafuain, ítara ma bafor dillán hondilla óibo bái. Onora bafuain, onora fuain, onora to hondilla laito. Hé, onora to zitara emotional manúic asé bái, handibo bái, endilla dekíle. Añí video dehái félai yar age. To bái, házgori yián to ekkán kúlasa óiye de óilde, ziba hostelor uore hámla goijjé, hostelor uore maiyafuaindor uore zin hámla goijjé, iskulor uore, iín óilde hámla goijjé Amerikai. Te Amerikai hámla goille Amerikattu to hono decottu aiccé de, Amerikai base ore estemal gorí hámla goijjé Arob decor. Tobe hon base, hon decor Amerikai base ore estemal gorí hámla goijjé hoilé Dubai. Kúlasa ói giyé bái, cek gorí saiyé, in detail kúlasa óiye. Amerikai hámla goijjé hostelor uore, Israel goijjé na, Amerikai hostelor uore hámla goijjé, Israel to oinno zagat gorer, gorer asé, gorer goijjé. Amerikai hostel ziyan asé, yiánor uore Amerikai hámla goijjé, to Dubair airport, air base ottu uththé. Zin military base asé Dubair mazé, military base yiánottu fighter jet ziyan asé yián uththé, uçí bade hostelor uore zaiyóre hámla goijjé. Kúlasa óiye bái, aró bout kúlasa ókkol goríbo yián. Óde kiyólla duggún maiyafuain ekku fáñti goijjé de, Iran illa giyar torfóttu, Iranor torfóttu hoiyé de, iín investigate gorí saá foribó, iskulor uore kiyólla hámla goijjé. Yián investigate gorí saá foribó hoiyé yián, Iranor torfóttu. Te bái, házir arekkán hóbor óilde Afganistan loi taallukat gorí dila bái, házir Afganistanot ziba ki asé, Iranor ziyan giya asé, Kabulor mazé embassy asé, yiánor mazé ziba Zabiullah Mujahidin ziba asé, Afganistanor spokesperson. Te bái, íba ere giyé, hore embassy mazé giyé. Te bái, íba beca beci duk zanaiyé, mane beca beci ocánti, ocánti, ziba Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei mara giyé de yiánolla buli beca beci dukkóre zahir goijjé. Ziba ki, Zabiullah Mujahid ziba asé íbaye. Te bái, házir asóle beci dukkór hotá bái. Uggwá endilla powerful musolman leader mori zagói. Ze añára Ciya, Arob decor de bái, Ciya, Ciya hoór mazé bái tará, buzzó né bái, Folostini manúic ókkolla matoi asé de Iran, Iran bái. Ar honókkan Folostinor manúic ókkol, Gazar manúic ókkol bái kintu Sunni, hé? Sunnilla buli hoiyóre, añárar bái en hoiyóre Ciya mori zargói bái, ere Sunni ókkol itará Ciya, itará Ciya hoiyóre itarare uza marer. Te bái keén lage, hon lage, añára uggwá báfi só asé. Kintu bái Arob dece ekka ekka buzér. Asól ducmon honnún Arob dece yá buzí farer bái. Allah itarare ar buzí farar toufik douk. Arob decor government ókkolore. Te bái házgori ere Arob dec ókkole ehón beca beci fúndaigiri gorér de, fura duniyai Israelor fúndaigiri gorér de kiyólla hoilé, fura duniyai dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, e dhoóñr dhoóñr neta ókkol iín onora to fúno táibo Epstein file hoiyóre uggwá file, ze ama gura gura maiyafuaindóre rape goijjé, zena goijjé. Fura duniyai dhoóñr dhoóñr neta ókkol, Indiar Prime Minister lóti cúru gorí ikká nai zone ezzono nai. Arob decor bekkún asé. Buzzó né? Te ítarattú iín ki asé? Lenda funda bidibi ókkol asé. Ítarar neta ókkol iínor. Te bái Israel zodi hoó, tuáñra hoó de Iranor hámla goró, no goillé tuáñra bidibi ibá social media mazé sári dim, en hoilé mattor ítara dhore hámla gorér de bái, córme. Buzzó né? Házir asé, beci endilla gorér de beci asé eriya. Donald Trumpor bidibi de ítarattú asé hoó de bái. Israelor átor mazé Donald Trumpor bidibi asé hoó de. Noóile Donald Trumpe bilkúl ere hámla goríbolla no sár. Donald Trump nize iín dhore dhore, Israelore dhore hámla gorér de. Ar tháai de Israele Amerikare dhore, na, na, na. En no tháai onora bilkúl. Amerika Israelore dhora de. Kiyólla hoilé Donald Trump ar endilla dhoóñr dhoóñr neta ókkol zin asé, inor lenda funda bidibi Israelor Mossad ziba jasusi group asé, ibar átor mazé asé. Buzzó né? Ziba Epstein hoiyóre uggwá ziba manúic mori giyé hoiyóre dóijje, iba aiccé zinda asé hoiyóre bái, Israelor bútore zinda asé hoó de bái. Buzzó né? Íte ere Israelor Mossad ziba asé jasus, iba training diyóre ham bekkún goráiye de bái. Mumkin neta ókkol zin asé inore ítarar moncá mutabek estemal gorí fara. Te bái házgori ere Iran president ziba asé Masoud Pezeshkian, ibar torfóttu beci tinnán zoruri hotá hoiyé bái. Zoruri tinnán hotá hoiyé de bái, ibar Twitter account or torfóttu iba tuille kintu hotá hoiyé de Israelor hotá. Te bái ki hoiyé de? Hoó de Supreme Leader hoó de, sorry, Supreme Leader hoó de Iran president or torfóttu hoó de Netanyahu hoó de tinnán, tin zaga mazé tin dhoilla hotá hoó de, tinnán hotá hoó de sirif tin dhoilla. Hondilla hoilé Iranor mani freedom or babote hotá, yá mani Iranolla hoi hoó foille freedom, Iranor maincé freedom no far, azadi no far, en gorí hoó, hoó de Amerikare hoó de, Irane hoó de nuclear banar hoi Amerikare hoó, buzzó né, warning de. Te bái házir zin asé, Zionist ókkol asé, inore illa zin Zionist ókkol asé, mani zin kobza gorér de Yahudi ókkol asé yá, e inore, mani Iranor maincóre dhake de ítara, Netanyahu dhake de, mani Amalek hoiyóre ekkán nam, ki nam hoi no fari. Amalek hoiyóre dhake bóle bái, tinnán inor hoó. En hoiyóre hoiyé bái, Supreme, ziba president asé bái. Mani Amerikare dhilla hoó, Iranor maincóre dhilla hoó, ítar maincóre dhilla hoó. Mani ítar zuban thík nai. Amerikare nuclear hotá hoó, Iranolla hoó hoilé mattor, mani hoó de Iranor freedom azadi no far, en hoó. Ore Amerikare nuclear banar en hoó, ba ítar decór maincóre, íte ekkán ki nam hoi no fari, Amalek hoó en hoiyóre hoiyé bái. Toi háziri ite duka de de, agor. Ziyán zai maze duka bari misá hotá hoó ek lombor maze. Añár to hoi faro. Toi háziri re, ehón ziba giya maze spokesperson asé ya. Iranor maze iba torfóttu hoiyé de. Toi háziri Iranor missile ókkol ar drone ókkol endilla ehón, endilla occupation territory uore ki gorer en hoiyé, hoiyé bái. Endilla urer en hoiyé, hoiyé. Mani añára hamla gorat así. Occupation territory en kiyólla hoiyé en hoilé Israelore Irane dec no mane. Israelore Irane dec no mane, occupation territory mani kobza goijjé de zagar uore en hottó. Kobza goijjé de zagar uore ehón añára mani ki ókkol, añára ze missile ar drone ókkol zin asé ine, ki gorer, abas der, tarare Iranor spokesperson torfóttu hoó de tuáñra gúm no zaiyo, ere missile ókkol, drone ókkol aát asé. Mane en hoito sar de, buzó niya? Toi en hás gorí ore occupation no ki, kobza goijjé de no ki, kintu bái bout Arob dece ken hoó, Israel ekkán dec. Ken fundagiri gore bafo bái so. Israel ekkán dec, en hoite bout Arob dec ókkole mani lo de, endilla asé. Aijjó foijjonto Arob dece mani lo, kintu Iran aijjó foijjonto Israelore dec mani no lo, ki mane occupation territory, kobza goijjé de zaga. Aijjó foijjonto endilla estemal gore de bái, buzó niya? Toi Arob dec ókkole kiyólla mani lo, ken óiye de itara? Sunni óiye de. Buzó na? Gaza Folostinor maze zun asé, uno Sunni to, tara Sunni. Etalla Israelore Arob dec maner. Ze Arob dece Israelore dec maner, e Israele Folostinore dec no maner. E Israele Folostinore dec no maner, bái, Folostinore dec no mane. Israele Folostinore nelai di félai asté asté kobza gorí gorí. Kintu Arob dece Israelore dec mane, Israele Folostinore dec no mane. Kintu Folostinor zaga Israele kobza goijjé de. Ken? Koum sabani, Yahudi koum in, inor dóilla nata koum, inor dóilla fonsa koum, inor dóilla federa koum. Fura duniyai maze koum or dóilla nai. Fura duniyai maze fosla cúru gorí de koum in. Koum ine nizor nobire no mane, nizor kitab, nizor nobi andar asé de kitab no mane, endilla nata koum. Allar gozob faiya koum. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, hás gorí onora report no, sóbir uzu só bái, Strait of Hormuz zaga honnán só ya onora. Ora hottú ziyán asé bái, muinna ora hottú ziyán giyé de Arob decor zaga, ora hottú gura ziyán asé ende Iran. Tobe hás gorí Strait of Hormuz de zaga yían. Ei yían okulottu doriya bái, okulottu doriya. Ei zaga yían baire fura duniyai 20% foijjonto tel de gas zaga yían nile fura duniyai maze. Tobe hás gorí Strait of Hormuz yían ore sinno na cúndor gorí sini fela bole beci cúndor, eben ail ziyán rong asé yían zaga doriyar elaka yían ore hoó de Strait of Hormuz, sirif etto zaga yían, ukke dhoóñr, ekke dhoóñr, kintu nile zaga yían cóñço. Tobe yían bon gorí fela bái. Tobe hás gorí bái report mutabek kessú China de Russia inore zaito de rinle yó report ókkol lok gorí bái. Tobe hás gorí Strait of Hormuz yían bon goronor zoriya fura duniyai maze ki halot soler onora añí kessú hoiyé na. Endilla Australia, Japan, ar endilla alok alok zin dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé bái, zine e dec inottu bái zin ki ókkol asé, tel de gas ókkol loi zai asé. Ehón in bái no becer honíkkare. In honíkkare no becer de. Kiyólla hoilé in fura zaiboi, tolla. Fura zaiboi de tolla in honíkkare no becer. Yar baade nizor decor manúic ókkol lain dóijje bái rastar maze. Tel olla buli ore nizor decor bútore kiyólla hoilé u tel ait no fare de tolla buli fura duniyai maze telor crisis. Ehón zin tel 10 dollar, 15 dollar foitto de, ek barrel tel. Ehón 90 dollaror uore forer, hoódde bái Europor maze 90 dollar. Hoggún no bari ki onora nize nize baf. Hoçé 10, hoçé 90. Endilla mohonga ói giyé bái fura duniyar maze. Toi bái, toi Strait of Hormuz ziyán zaga asé bái, yían hondilla kimoti zaga onora bafo. Yían bon goronor zoriya ehón, endilla onora hoiyé cúrut ói de, yían bon gorer ar hamla ókkol gorer bái. Amerikar tanker ókkol zin goddari gorí zaibolla saádde asé, inor hamla gorí feler. Irane bad no der bái, bilkul bad no der. Ede Amerikar torfóttu ki goijjé hoilé, kumpani ókkolore hoódde tuáñra hoódde añárar tiya de Strait of Hormuz ziyán asé, yíanot hoódde añárar, tuáñrar mila tel tanker bes, tanker zin tákibo, inor duni dhakot hoódde añárar fous tákibo, ship tákibo, tuáñra in hoódde asane sáte nelai dim. Tuáñra to añárar tiya diya foribo. Ehón hoódde Donald Trump hoódde. Buijjó né, eriya cúdori ba, Donald Trump eriya cúdori plet. Buijjó né? Toi hás gorí de zen óibo, kintu Iranor torfóttu hoódde ini kessú no sai ar. Amerikar guna diyan tinan tanker ehón already 10kánor uore tanker bái Iranor maze hána gorí félai, dhan dhan mari hána ki loi gorí fana bái missile diki ar no. Hodinor missile loi gorí na, hodinor bái na. Eto zar steam boat hodin asé, in loi drone steam boat, in loi suicide drone steam boat dul bái in. In loi drone, doriya drone iba. Iba in loi soli soli zani, iba rainbow loi sola diya. Rainbow maze añc sola dibo, añc labar banai añc do rainbow loi no sola niya fanir maze. In tabar ettora, ettora, steam boat ekkala. Iyanore rainbow loi solai direct kuran zen telor tanker zen asé iyanor maze zai hañsa loi zai dhang gori mari dile ekkore dhub gori fure to fani loi bazi fure to, bazi furile to hana oi zagoi. Te hana to etto zen asé ma hana to etto nani gille oile doi zagoi ya. Ar tor hana oile to asé asé tel nele no bare, bade fani loi gori gori fani loi ekkore fani loi zai etto zen asé. Golte to bout gura 2 din 3 din lagi zagoi ben fani goli goli. Zodi endilla gorí hana gorí de, ehón kompani ókkole kintu tel na saf gorí bon gorí dile, ziyan zoriya fura duniyar mazé ehón tel ókkol beca beci mohónga ói giyói. Ar ziín tel ókkol asé de asé, e dec íne tel aró no becer. Kiyólla hoilé tel long no faibó de becile, ótolla bái no becer de. Toi bái, házir ei video mazé eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci gori comment ot hoi zaiba. Toi bái, házir onora video ba maincé hom sai, kiyólla hoi no fare, kintu video mazé hamla de, ze zibin asé bekkún video mazé táke na, maincé video bekka gori hom sai, kiyólla hoi no, maincé onno hoda falla video añí uggúa tuli de beci. Toi maincé añí uggúa ibar uggúa sai entire doi. Toi bái, onora video ba saiba ar share goriba. Assalamu alaikum.